Abâli. Kalowarga nèka makè sampèyan, Bu', lakèna ghântengnga padâ bân napa, mon la matè nèka paghun èdina'aghi. Èngghi. Makè binèna sampèyan raddhinna padâ bân napa, makè laghi odi'na pas ngoca', "Oh my dear, I love you, you love me, you and me love-lovean." Sampèyan la ngoca' mangkèn, "Kau adalah cintaku sehidup semati." Iya, aku yang hidup, kau yang mati. Makè la raddhinna nga' napa, mon matè pangghun ètinggal la. Bâdâ rèng matè, enjâ', palèng karo nangès bânnè bun tèmor, rè. Enjâ' kakè, Ka'. Kala' malem amènta du kalè kakè, Ka'. Iyâ, kèng èghâbâyâ sango, Ka'. Sanèka palèng ngeppol cèthagghâ ètemma-temmaghi ka pang-pang. Iyâ, bapa' ngoca', "La arapa, Bhing? Lakèna kakè matè jâ' takdirra Allah, dinah napa ikhlas." Maso', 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 jâ' pas nangès è dâ'eng roma, todus kakè lakè'na tahlil è tanèyan, jâ. Nyambit sè binè', "Ta' lakar jiyâ, Pa', pola sè atahlil bâdâ endâ' ka engko'." Tidak ada yang bisa ikut jenazah, tadâ' sè bisa noro' mayyit ka kobhurân, kecuali sèttong nèka la amalla. Entah itu amal baik, entah itu amal. Mangkana ca'èpon Ki Syair, Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah abâli polè. Towa bân ngodâ tadâ' èpèlè. Amal ibadana èghâbây lè-ollè, amal ibadana èghâbây lè-ollè. Astaghfirullah minal Rabbi zidna ilman nafi'an, amalan maqbulan. Amal nèka arebbhân kaulâ ajunan. Lha, mangkèn bayangan kaulâ bân sampèyan, kadhi napa mon amal sè èghibâ nèka bânnè amal bhâghus, Ka'? Bagaimana ketika kaulâ ajunan ngadhep dâ' ka Allah? Ternyata amal sè noro' dâ' kaulâ panjhennengngan nèka bânnè amal beccè', tapè amal jhubâ'. Amal bhâghus nèka parlo sarat bânnya'. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan abhâjâng, kaulâ bân sampèyan apasa nèka belum tentu dhâddhi amal. Sementara orèng alako dhusa nèka pastè langsung ètarèma. Artèna tadâ' dhusa nèka gagal. Sè bâdâ gagalân nèka amal bhâghus karna bhuto sarat. Mangkana ca'èpon ulama, èlmo nèka ta' nèng bhunten polana ibadah nèka kodhu kalabân èlmo. Mon ta' ngangghuy èlmo, ibadah nèka bisa-bisa ta' ètarèma sareng Allah. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Adhu, mon takbirra bungko lèngghi padâ bân tellorra bânnya'. Allah, Allah, Allahu Akbar. Kèng sarongnga bulong. Kadhi napa mon pas ibadah kaulâ bân sampèyan ta' ètarèma? Coma jhâ' ambu ibadah. Kaulâ bân sampèyan ètarèma ta' ètarèma urusanna Allah, sè pentèng la mabhâghus sarat rukun, ètarèma bhunten tergantung Ghustè. Kèng sè èkatako' kaulâ bân sampèyan, kadhi napa kaulâ bân sampèyan mon pas amalla jhubâ'? Lah, dalam kondisi yang seperti itu, kaulâ sareng ajunan è alam barzakh, otabâ dhiddhi' amal, otabâ amal jhubâ', sèttong arebbhân sè bisa ngobâ kaulâ ajunan. Pasèra? Na' poto. Mangkana mangkèn nèka parlo èpangajhi, Ka', pottra kaulâ bân sampèyan, Ka'. Arebbhân tong-sèttong kaulâ ajunan sè tadâ' polè ketika sèdhâ nèka na' poto. Aslina mon sè aghili nèka dâri dhunnya ka akhèrat nèka bânnya'. Sèttong, shadaqatin jariyah. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bihi. Baru sè nomer tello', waladin sholih. Kèng sodako, sè nomer duwâ' èlmo, kaulâ bân sampèyan belum tentu torassa. Anapa? Asodako nèka ta' ghâmpang ètarèma, Ka'. Sodako nèka tor kadhâng bisa saja asodako bânnè kèng aberri'â, tapè kèng ma'lè ètemmo jhâ' abâ' soghi. Tor kadhâng asodako nèka bânnè ikhlas, tor kadhâng kèng parlo nyama. Mangkana sodako nèka makè la dhunnya nèka èpakalowar belum tentu dhâddhi ghânjhârân. Tor kadhâng èsèyarraghi è masjid. Pengumuman, pengumuman. Jumat kemarin, infak amal masjid. Ada yang nyumbang 500.000. Dâri Bapa' Sahid. È bâbâ pakoto' ajâ, nyamana Sahid èko. Ta' ikhlas mon nyamana èkabâlâ kèng terro yalem ajâ èko. Sumbangan yang kedua, 300.000 dari Bapak Ahmad. Akoto' polè, ta' ikhlas polè jâ kana' nyamana èkabâlâ Ahmad kèng terro yalem ajâ èko. Sumbangan yang ketiga, 50.000 dari hamba Allah, tidak mau disebut namanya. Pas ngoca' sè èbâbâlâ, mon ajâ asli asodâko jiyâ. Ta' osa kabâlâ nyamana. Dhâddhi kèng lakar terro aberri' ongghu. Ajiyâ kennèng tendhâ jiyâ, mon ta' èberri' nyama jiyâ berarti ajiyâ kèng lakar ikhlas ta' terro ètemmowa orèng. Tao enjâ' sapa jiyâ, Cong? Ajâ engko' jiyâ, Cong. Lotto'an bân sè 500 ghi' buru rowa, sala nèng 50 ghi' dâ' iyâ èngghi. Èngghi nyamana sala rèya samar èngghi. Dhâddhi sodâko nèka lo' ghâmpang, Pa', èngghi. Èngghi napa èngghi? Kèng coma, mon ca'èpon ghuru dân ghulâ, sodâko nèka makè la ta' ikhlas èpakon pakalowar. Anapa? Karna ca'èpon ikhlas ta' ikhlas, mangkèn ta' ikhlas asodâko nèka ta' ollè ghânjhârân. Kèng kapan ollè sanapa arè, ollè samènggu, ternyata dâri pèkkèran èlang, terro yalemma èlang, aromasa angghâ èlang. Nèka ca'èpon ghânjhârânna dâteng polè. Mangkana terro kadhâng ghulâ bân sampèyan kan mon nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, aberri' sakonè', nèka ta' ghulâ nyombhângnga sakonè', tinggal ghiyâ makè sakonè', sè penting ikhlas. Mon ka ghulâ ta' cocok, Pa'. Tinggal makè ta' ikhlas, sè penting bânnya'. Yâ mon 2.000 kabbhi bilâ sè marèya madrasana nèka? Èngghi napa èngghi? Mon nyombhâng ghân 3.000 bilâ sè manjhengnga langghârrâ nèka? Ta' mon Pangèran aghâbây langngè' nèka ta' osa mènta sombhângan. "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Pangèran mon aghâbây nèka ta' rèpot, tinggal adhâbu, "Langngè' kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi." Madrasah. Ompama Pangèran pas kasokan abâdhi madrasah, ta' osa atolongè. Jhâ' tasè' bhâi ta' osa, tasè' kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Bhumè, kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Allah mon abâdhi coma kun fayakun, kun fayakun, kun. Kè Fathur Razi aghâbâyâ madrasah. Madrasah kun, yâ pagghun. Pramèla dâri ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ana' merupakan arebbhân sè palèng rajâ. Bahkan hebatta dâri ana' nèka, Pa', hebatta dâri ana'. Dâri ana' nèka ka rèng towa nèka, lho. Setiap kalakowan bhâghus nèka ta' osa khosossaghi. Ta' osa. Sampèyan pottrana èsabâ' ka kanto ngajhi Al-Qur'an, ngajhi Sulam Sabina, ngajhi kètab nahwu, ajhâr solat. Sadhâjâ amal dâri na' potona ajunan ka rèng seppo nèka ta' osa khosos, Ka'. Ta' osa khosos. Sè naghin khosos nèka mon ka rèng laèn. Mon dâri na' poto ka rèng towa nèka aghili dhibi', èdhâbuwâghi, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kalakowan bhâghus sè èkalako na' poto ka rèng seppo nèka aghili secara langsung, ta' osa khosossaghi. Mangkana alhamdulillah kaulâ bân sampèyan bi' Allah èparèngè na' poto. Pas na' poto kaulâ ajunan èpadhâddhi na' poto sè bisa ngartè èlmo aghâma. Ta' ghâmpang nèka, Ka'. Ta' sadhâjâ orèng nèka andi' pottra, èngghi napa èngghi? Ta' sadhâjâ andi' pottra, bâdâ orèng terro andi'â pottra, dâgâ asarat man-ka'kamman, bi' Allah ta' èparèngè pottra. Bân bâdâ orèng bi' Allah la èberri'in pottra, kèng pottrana nèka ta' andi' èlmo aghâma. Bânnya' pottrana. Kèng makè ana' nya'-bânnya', makè sèttonga tadâ' sè tokang ngajhi Al-Qur'an. Alhamdulillah, rèng Bhirâ-bârâ', rèng Teggar, ghi, Teggar, ghi. Teggar. Teggar. Èngghi, cè' lakar sanèka, bun, bâcaan nèka ka Madhurâ nèka ta' bisa ngeppas. Cè' rèngan ri'-bâri' ghulâ hadir ka acara bhuju' nyamana Bhuju' Dhung Ghendhung. Dhung Kendhung. Ètolès. Bi' ghulâ bânnè èbâca Dhung Kendhung, ètolès Dhung Ghendhung. Ghulâ toman hadir ka bhuju' nyamana Bhuju' Perreng. Ètolès Perreng nèka ca' Latèn. Ketika èbâca bi' ghulâ bânnè Perreng, Bhuju' Perreng. Ku ta' pas kakang rebbhung, yâ. Cè' lakar sanèka mon tolèsan Madhurâ nèka, Jhâbâ nèka, Madhurâ nèka lakar unik. Sampè' bahasa Indonesia nèka bânnya' bahasa Madhurâ tadâ' bahasa Indonesiana. Adâ', bânnya'. Enga' nyapo', ca' Madhurâ nèka nyapo', bahasa Indonesiana nyapo' nèka tadâ'. Karo orèng Madhurâ sè andi' nyapo' nèka. Jhudhu. Nèka adâ' bahasa Indonesiana. Bâdâ bahasa Indonesiana jhudhu, Bu? Nah? Napa bahasa Indonesiana jhudhu? Jodoh. Bânnè sanèka, Ka'. Engko' mon èpècèt ka kakè, ku ta' pas jhudhu, Lè'. Mon ka dâjâ ta' jhudhu. Napa bahasa Indonesiana? Saya kalau pijat sama kamu jodoh. Yâ, èkabin sè mècèt mon. Nèka unik bahasa Madhurâ. Mangkana Madhurâ nèka termasuk unik. Dâri napa'a bhâi unik Madhurâ nèka. Orèng palèng pènter ghilâ orèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka makè èbâdâi man-kamman nèka ta' toman sala. Ta' toman. Kaulâ toman kaonjhângan dâ' ka Dungkè' Sumenep bâdâ sèttong ghuru. Saya dulu pernah jadi kepala sekolah di dekat rumah sampeyan, Ustaz. Di mana? Di daerah Mandung. Saya itu heran sama orang Madura. Ghetton ghulâ ka rèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka makè sala nèka pagghun bhendher. Mè' bisa. Èngghi sèttong bâkto bâdâ ghuru bi' ghulâ nèka èpakon ngokor tiyang. Tiyang nèka èberri'na bendera ngangghuy talè. Dhâddhi tiyang upacara kassa' èberri'na bendera. Polana ngangghuy talè, èro okor ka sèttong ghuru, "Mas, silahkan ukur berapa tingginya tiang ini." Akhèrra sèttong ghuru nè sè èro ngokor tèngghina nèka ngèbâ talè pas ongghâ ka attas ènaè'in. Kapan toron bi' kapala sakola nèka èbâlâi, "Carana ngokor lanjhâng, jâ, Mas. Ajiyâ bânnè kodhu naè'in ka attas. Iyâ mon ta' labu." "Gimana caranya, Pak?" "Cabut tiyangnga patèdung pas okorè bâbâ." Ma'lè ta' sanyèksa. Dhung-kadhung rèng Madhurâ ghi' mennang ghi'. Oh, mon sanèka bânnè ngokor tèngghina, Pak. Ngokor lanjhângnga èko. Nah, nèka rèng Madhurâ nyaman. La sala ghi' pagghun bhendher. Mangkana mon ka Madhurâ nèka ta' nèng labân, Ka', èngghi. Rèng Madhurâ nèka ajhuwâlân kaos è Mekkah, ajhuwâlân kaos. Kalambhi, è adâ'na tokona èberri' bâcaan, "Dijamin tidak luntur." Polana bâdâ bâcaan "Dijamin tidak luntur", akhèrra orèng mellè kabbhi dâ' Indonesia. La kaos ghântheng nèka mon ta' luntur. Mellè, ketika mellè, èangghuy ollè samènggu, kapan èkombâ pas tal-talan ghâmbhârrâ èngghi. Entar polè, "Sampèyan korang ajhâr, Mas, padâ Madhurâna kal-ngakalè, nèka bâdâ bâcaan 'Dijamin tidak luntur'. Haram kapan èkombâ ghâmbhâr atal-talan dâ' sakalè." Dhung-kadhung rèng Madhurâ pènter nyambit sè ajhuwâl, "Mas, è kanto nèka bânnè bhirâ-bârâ, è kanto nèka Saudi." "Anapa?" "È Saudi nèka orèng mon ca-maca bânnè dâri kacèr ka kanan, ètoro' dâri kanan ka kacèr." Terros, nèka bâcaanna bânnè dijamin tidak luntur, tapè luntur tidak dijamin. Nah, nèka rèng Madhurâ. Mangkana rèng Madhurâ nèka, makè dâ' remma'a, ya, termasuk mangkèn bi' Allah, alhamdulillah, rèng Madhurâ nèka, Pak. Kabbhi è lowar nèka sibuk bân corona, è kamma Madhurâ bâdâ corona? Adâ', rèng Madhurâ nèka la karna sanèka. Rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpalaèn, mandhâr terros èpalaèn sampè' ka akhèrat. Amin. Mangkana ca'èpon Syaikhona Kholil Bhângkalan, bâdâ tello' mim sè ètolès bi' Syaikhona Kholil. Mim nèka akhèrra pas èartè'èn, sè partama Makkatul Mukarramah, sè nomer duwâ' Madinatul Munawwarah, sè nomer tello' Madhurah Al-Mubarakah. Pas Syaikhona Kholil adhâbu, tello' tempat, tello' mim nèka budiyân ta' kèra èentarè Dajjal, termasuk tempat sè èpalaèn bi' Allah. Nèka sè adhâbu walina Allah, Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Insyaallah ta' kèra lopot. Nèka amin, Allahumma. Bi' dân ghulâ èkèr-pèkkèr Madhurâ nèka ongghuwân, ta' osa ka Dajjal, jhâ' corona bâ ka Madhurâ nèka ta' dâpa' bhâi. Èngghi napa èngghi? Adâ', makè kèng mon èkorona'aghi bâdâ. Compo' nèka corona nèka tadâ'. Dâ'-adâ' lambâ' bâdâ, Pak. È lang compo' nèka matè. Pas bi' corona, kabâlâ corona, èngghi èbungkos bân plastik ta' èbâghi pandi'in. Enjâ' makè dokter bi' rèng Madhurâ nèka pas ècacca'a. Enjâ' marèna jiyâ corona ghu bâdâ kèya ka roma. Tako' corona ka parang sèlèng, Ka', èngghi. Jhâ' la Madhurâ sampèyan. Madhurâ nèka ta' nèng labân èngghi. Madhurâ nèka termasuk èpalaènan. Anapa? Rèng Madhurâ nèka ibâdâ nèka ta' padâ bân ibâdâna orèng laèn. Nèka Madhurâ kabbhi nèka ghâjâ' kocca. Anapa mè' rèng Madhurâ nèka identik kalabân kocca? Kocca nèka syiar, ibâdâ. Rèng Madhurâ nèka tadâ' sè ta' abhâjânga. Èngghi napa èngghi? Mangkana Madhurâ nèka, è Jhâbâ nèka, Ka'. Orèng ka masjid nèka ta' akocca'an nèka biyasa. Ka masjid Ajum'at ta' akocca'an biyasa. È bhirâ-bârâ nèka, napa-napa polè ka masjid, asaka' rèya kocca'an, Ka'. Èngghi napa èngghi? È Jhâbâ ri'-bâri' gara-gara corona, Jum'at nèka bârâi. È Madhurâ bâdâ Jum'at bârâi? Adâ'. È Jhâbâ nèka gara-gara corona, masjid labângnga èkoncè, paghârra ègembok. È Madhurâ bâdâ masjid labângnga èkoncè? Adâ'. Jhâng la masjid tadâ' labângnga èngghi. Sabâgiyân, Pak, èngghi. Artèna, Madhurâ nèka mon masalah panyakèt corona nèka bhunten bânnè kèng takabbur, bânnè kèng sombong. Kèng alhamdulillah sampè' mangkèn bi' Allah èjâgâ. Mandhâr pagghun èjâgâ. Sampè' mangkèn è Jhâbâ nèka, Ka', asapèdaan nèka sè ètanya'aghi partama bânnè SIM, bânnè STN. Napa? Masker. È Jhâbâ nèka bâdâ acara dibatasi cuma 20 orang, harus mematuhi protokol kesehatan. Yang pertama, jaga jarak. Yang kedua, cuci tangan. Yang ketiga, pakai masker. È kemma è bhirâ bâdâ nga' ka'iyâ? Adâ' èngghi. Makè nya'-bânnya' kemma bâdâ maskerra. Ètanya'aghi, "Ta' amaskerran, tè?" Pas nyambit, "Embo', Cong. È Madhurâ dâ' sè ngangghuy brungso' karo sapè asaka', rowa." Alhamdulillah, bi Allah. Anapa sabâb? Rèng Madhurâ nèka polana hubungan ka Allah semma', Ka'. Tadâ' orèng nèka sè Islam 100% di dunia coma è Madhurâ. Madhurâ nèka termasuk 100%. È Madhurâ nèka napa-napa polè karo orèng Madhurâ. Jhâ' rèng Cènana Islam pan ka Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Kèng coma Cèna ghi' soghi Madhurâ tèko, rata-rata Islam. Kèng coma makè Cèna mon neng ka Madhurâ nèka bhunten. Orang Madura itu tetap selangkah lebih maju dari Cina. Èngghi napa èngghi? Cèna nèka mon è lowar menguasai ekonomi, kèng mon ka Madhurâ kala ka rèng Madhurâ. Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Tèngghu bi' sampèyan è Ketapang, tèngghu è Tabiru. Mon bâdâ Cèna mokka' toko emmas rajâ, selangkah lebih maju di depannya rèng Madhurâ juwâlân kacang. Madhurâ pagghun mennang èngghi. Dhâddhi makè Cèna soghi, jhâ' pagghun ngadâ'â nengko' ca'na rèng Madhurâ èngghi. Artèna mon Madhurâ nèka ta' bisa èlabân, Ka'. Mandhâr bi' Allah èpapagghuna, amin, Allahumma. Anapa sabâb? Ibadah rèng Madhurâ nèka. Sè nomer duwâ' ponapa? Akhlak èjâgâ. Tadâ' akhlak nèka sè bhâghus-bhâghussa bâdâ bân Madhurâ. Sampè' mangkèn akhlak nèka sè pagghun mornè nèka Madhurâ. Mangkana para habaib, para kèyaè dâri lowar mon entar ka Madhurâ nèka ghetton. Anapa? Akhlakka luar biasa. È Madhurâ nèka mon adu-tuddu, ta' biyasa ngangghuy nèka, Ka'. Nèka pagghun èngghi napa èngghi? È Madhurâ nèka sajân èkoca' bhâjingan, sajân sopan. Èngghi, kalompo' ghulâ nèka sè ampon ngangghuy nèka, Ka'. Mon bhâjingan jân sanèka è Madhurâ nèka. Mangkana è Madhurâ nèka makè bhâjingan sè acem-macem. Mon è lowar Madhurâ anyama bhâjingan nèka budhu. Kèng mon è Madhurâ bhâjingan nèka jân saè, Ka', jân anyama bhâjingan. Èngghi napa èngghi? Buktèyaghi ri'-bâri'eng. Ketika bâdâ habaib èso-pèsowan, ketika bâdâ habaib èbâ'-jubâ'aghi, di Madhurâ nèka sè kalowar jing-bhâjinganna, Ka', èngghi. Ghulâ karo nyamana ustad, karo nyamana acaramah, ta' bângal nantang carok, kèng è Madhurâ sè anyama bhâjingan, ketika bâdâ habib èbâ'-jubâ'aghi, bhâjingan sè makalowar parang sèrèng. Bhâjingan mon è Madhurâ, kèng mon habib èbâ'-jubâ'aghi, na' potona Kanjeng Nabi èco-koco, nyabâ èbâghi bi' bhâjingan Madhurâ. Hebat ta' hebat? Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, mon è Madhurâ nèka napa-napa polè kadhi sampèyan orèng tanè ghus-bhâghus. Bhâjingan mon è Madhurâ, maso' sowarghâ, Ka'. Bâ ma' amin kabbhi, bânnya' bhâjinganna dinna'. Sakèng dâri bhâghussa orèng Madhurâ è Jhâbâ nèka, tèngghu budiyân Ramadan è Madhurâ, Ramadan è Jhâbâ nèka, ta' apasa nèka biyasa. Bârung mokka' kabbhi è Madhurâ sampè' mangkèn. Tèngghu, mon bâdâ Ramadan. È dimma bâdâ rèng aroko' ro' bong-embong? Adâ' ngètek ghâlem roma kabbhi sè aroko'. Bâbânnè, bâ ghulâ ta' bhenderraghi rèng ta' apasa, Ka'. Rèng ta' apasa nèka kalèro. Kèng mon rèng ta' apasa nèka ghi' tek-ngètek, nèka nonjhu'aghi atèna bhâghus. Berarti aromasa jhâ' abâ' nèka sala. Paham èngghi? Orèng mon alako jhubâ' ghi' tek-ngètek nèka, nèka nonjhu'aghi aromasa abâ' kalèro. Orèng sè aromasa kalèro nèka bhendher. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, orèng alako dhusa, tapè aromasa jhâ' abâ' dhusa pas nyo'on sapora, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè alako ibadah tapè atèna sombong. È Madhurâ nèka makè la ka'-mokka' toko kan notop saparo, sanèka èngghi. Èngghi, bhunten bânnè abhenderraghi ghulâ, Ka'. Kèng mon ghi' tek-ngètek sanèka berarti è atè nèka ghi' bâdâ parasaan saè. Sè nomer sèttong aromasa abâ' sala, nomer duwâ' ngarghâi orèng laèn sè apasa. Todus ka ulama, todus ka kèyaè. Nèka Madhurâ. Masalah urusan è junjungan Allah padâ ta' èpangghi sè kamma sè ètarèma, napa sè apasa, sè ka sowarghâ, napa sè ta' apasa. Kèng insyaallah mon Madhurâ, dan ghulâ yakin sowarghâ kabbhi rèng Madhurâ nèka. Amin. Insyaallah salamet kabbhi rèng Madhurâ. Amin, Allahumma. Mangkana amolaè è dhunnya, Ka', serrèng ghulâ ngabâlâ setiap pangajiân. Madhurâ nèka bi' Allah èpabarokah molaè mangkèn. Rèng bhirâ-bârâ' bânnè kèng ghi-soghi, Ka', kèng èpabarokah. Kamma bâdâ rèng soghi è Madhurâ? Adâ', kèng barokah. È Jhâbâ nèka orèng mon koca' soghi, soghi ongghu, Ka'. Andi' hotel, andi' apartemen, andi' pabrik è Madhurâ. Adâ' sè enga' nèka. Palèng eppol andi' mobil, kèng barokana barokana è Madhurâ. Orèng Jhâbâ nèka ta' bu-ambu alako. Kol 3 malem ghulâ toman lèbât è Sorbhâjâ nèka, orèng la ka pasar, Ka'. Ongghâ ka bèca', kol 3 malem. Padahal è kanto kol 3 malem nèka anyar tèdung. Jhâ' kol 2 ghi' amaèn rèmè ghi' bhuru. Maksoddhâ mon kalako nèka rèng Madhurâ bhunten nang-tennang. Kèng kamma rèng Madhurâ nèka, bâdâ rèng Madhurâ pas dâgghâ kalaparan. È Jhâbâ nèka orèng makè ta' ambu alako, ghi' ngoca', "È Jhâbâ rè, Cong, mon saarè ta' ngakan, mon saarè ta' alako, saarè ta' ngakan." Padahal alako ta' bu-ambu, rèng Jhâbâ ghi' ngoca', "Mon saarè ta' alako, saarè ta' ngakan." È bhirâ, napa-napa polè saarè ta' alako, la sabulân jhâ' alako sakalè, paghuna dhâ'âr, Ka'. Makè sataon, èngghi bhendher, tè. La pas sataon jhâ' alako, paghuna dhâ'âr. Pala bherrâs sè ètana'a tadâ', yâ ngalèlèng èngghi. Yâ ta' èngghi. La èngghi, Ka', pala ngalèlèng kol 7, kol 12 ta' molè, ta' èberri' neng akan. Kol 12 pas ngèdhing kletthek, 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 ngocak bujâ è dâpor, pas amit. Ghulâ la samporna, Ka', nyonèt. Entèlè' sakejjhâ' aghi' dântè' yâ la para' èko. Aslina sè amit bânnè kèng molè, kèng sè ngocak bujâ ma' lèjân ghâncang èngghi. Abâ mon è Jhâbâ jhâ' cem-macem la ngalèlèng saarè, ta' kèra èberri' ngakan mon è Jhâbâ, Ka'. Mon è Madhurâ nèka bhunten tradisina laèn. Mangkana bâlâmbâ' nèka orèng Madhurâ sampè' ngoca', "Sènga', Cong, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman makè sè ennèng bâghi, yâ, ko'." Bâca ghellâ' sè lekko jâ kopi, Ka'. Sè ennèng jiyâ, yâ, sè lekko tadâ' makè ennèng. Nèka rèng Madhurâ. Mangkana sampè' mangkèn tèngghu rèng Madhurâ. Barokah ta' barokah? Barokah ta' barokah rèng Madhurâ? Bi' Allah rejhekkèna èpasamporna. Bânnè soghi kèng barokah. Rèng tanè nèka, Pa', hasèlla nèka coma 25 èbu, 30 èbu. Kèng rèng tanè nèka neggu' obâng 100 Isa' nèka mon karo sabulân ta' lowang pagghun. Èngghi, è lowar nèka neggu' obâng 3 juta, tor kadhâng saarè tadâ' 3 juta nèka. Bânnya' pèssèna, kèng trapas, ta' barokah. Rèng Madhurâ, 100 èbu tor kadhâng, tèghâ ta' paraddhu pèssèna. Jhâ' taon 2021 pèssè atosan pagghun plastik taon 2000, 2000. Taon 2007 ro pagghun sampè' mangkèn. Artèna, rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpabarokah. Èpacokop, bhunten. Èngghi ghâbây jimat po'-capo' nèka. Mandhâr bi' Allah èpapaghuna Madhurâ kadhi nèka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Barokah rèng Madhurâ nèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan asokkor èpadhâddhi orèng Madhurâ. Mandhâr bi' Allah teppa'a sè èdhâbuwâghi sareng Syaikhona Khalil, èpadhâddhi orèng sè barokah molaè dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhunnya kaulâ ajunan èpasalamet, sampè' ka akhèrat pagghun salamet. Amin Allahumma. Kaulâ bân sampèyan nèka sadhâjâ dhâddhi dhâ'ârân, morongghi dhâddhi dhâ'ârân, jhâghung, kacang. È Jhâbâ nèka tadâ' kadhi nèka ampon èngghi. Tor kadhâng è Jhâbâ nèka orèng soghi, pèssèna miliaran, ka andi' perusahaan, kèng bi' Allah èberri' panyakèt komplikasi. Miliaran mon pèssèna, bânnya' mon dhunnyana, ghârâ-ghârâ èteppanè panyakèt komplikasi. Ta' dâ'-endâ', ko' embi' nyegghâ, ko' sapè ta' bisa. Ètè lo' endâ', wâ'-buwâ'ân ta' bisa. Èghâbây napa pèssè miliaran, mon sè maso' karo tahu bân aèng potè. Rèng bhirâ-bârâ' nèka ta' andi' pèssè, Ka', ta' andi' lako, ta' andi' pabrik, kèng napa sè lo' maso'a ka ghulâ bân sampèyan? Èangka'è ko' sapè, karo tolangnga, Ka', sè ta' lowang, Ka'. Èangka'è ko' ajâm, èkèlkèl. Tolangnga marè èkèlkèl, kocèng dâgâ ta' endâ'. Arapa bersè ghâllu. Bi' kocèng karo èciom pas nyèmpang kocèngnga, cè' sarana ghâdhâ'è kocang-kocèng. Èangka'è satè ghulâ bân sampèyan, bânnè karo satèna sè èdhâ'âr, Ka', makè palappana pas èkellap bân nasèng dâi. Pèrèngnga panèka ka dâpor bi' embu' langsung èbâ' ka lomari nyangghu marè èkoraè. Sala bhunga ghâmpang rèng Madhurâ nèka. Orèng Jhâbâ nèka makè la perusahaan andi', pabrik andi', montro bhunga, naghin bertamasya, naghin berjalan berlibur ka Raja Ampat Papua, ka Tretes Malang, ka Bandung, Makassar, biayana atosan juta tor kadhâng. Rèng Madhurâ nèka bhunga nèka ghâmpang, Ka'. È jârâjâ andi' mokoddaman, èonjhâng entar. Dâpa' èdu'umè amplop tong-ngèdângan. La aghâr sè molèya jâ. Dâpa' ka roma tadâ' orèng pas èbukka' amplop èlèng-alèngnga, ètèngghu, bârâmpa èssèna? 5.000, Ka'. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bân bhunga, 5.000 cè' mabhungana ka rèng Madhurâ nèka. Sampè' èciom, "Alhamdulillah, ollè 5.000 kadâ', arè mon ènyarèyaghi pa'.000-aghi ollè cahaya èko." Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Bu. Orèng nèka mon ta' barokah samiliyar kèng coma tadâ' arghâna. Ghulâ bân sampèyan 5.000 saos dhâddhi lan-jhâlân kabhungaan. Èngghi napa èngghi? Sala rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpalaèn. Adâ' sè andi' panyakèt jâ-rajâ. Orèng è Jhâbâ nèka makè laghi soghi ghâjâ' panyakèt. Gagal ginjal, kanker kronis, tumor ganas, liver. È kamma, è bhirâ-bârâ' bâdâ rèng andi' panyakèt nyamana nga' ka'iyâ. Adâ' jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana rèng Madhurâ nèka mon teppa'na panyakèt, karo kèng kè' cèthak, kè' tabu', kè' dâdâ, dhi, jhâ' liver, jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, ta' tao. Iyâ la ta' ruwet, apa bhâ panyakèt kèng la pas nya' gas kabbhi tambâna èngghi. Orèng mon andi' pèssè nèka ruwet, bingung, posang, èghibâ ka rang Menjangan, ta' bisa, ngallè ka Jakarta, ta' bârâs, ghibâ ka Singapura. Sakè' dâgâ dâpa' ka lowar negri mon rèng andi' pèssè. Mon ghulâ bân sampèyan ta' wet-ruwet, pala sara è madâjâ ta' bârâs, èyallè ka Malao, dhi. Dâpa' ka Malao, matè. Kèng tennang, èngghi, jhâ'. Ghuyâ ghubâ ta' makè èghibâ ka Singapura, nyangghu ta' matè, èngghi. Cè' pagghun matè. La bhendhârân rèng bhirâ rèya, èngghi. Sè pentèng la ikhtiar, la usaha. Masalah kèng dâpa' jhâ' kabbhi sè matè, manossa adâ' sè ta' matè. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pon, abâli ka adâ' polè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla dhâri ka'dinto kaulâ ajunan asokkor ka Allah. Bi' Allah èparèngè na' poto. Na' poto kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè ngartè èlmo aghâma. Sehingga pottra kaulâ ajunan ka'dinto tabungan ghulâ bân sampèyan ketika rèng Madhurâ adhingghâl dhunnya. Na' poto ka'dinto insyaallah sè bhâkal masalamet kaulâ ajunan. Ompama kaulâ ajunan è alam barzah nèka ta' salamet, ompama kaulâ ajunan è alam barzah nèka èsèksa, ompama kaulâ ajunan è alam barzah nèka bâdâ amal sè korang, na' poto sè bhâkal nyamporna'aghi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, na' poto nèka, para bapa', para ibu, Termaso' amalla kaulâ ajunan sè ulama nèka ittifaq, ulama nèka sepakat dâpa' ka rèng towa. Mangkèn kan lagi musim orèng nèka akandhâ bahwa rèm-ngèrèm ka kobhurân nèka ta' dâpa'. È Bhângkalan bâdâ nèka, mon è kanto tadâ'. Mandhâr bi' Allah terros salamet Sampang Mekkasân. Amin. Bhângkalan nèka ada salah satu pondok pesantren besar, nèka sudah mengirimkan tugasan di mana-mana, nèka mangkèn nèka ngoca'aghi bahwa rèm-ngèrèm ka kobhurân ghânjhârân ta' dâpa', atahlil, maso' naraka, nyalasè ka kobhurân, syirik, kafir ca'èpon. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, nyalasè ka kobhurân kan sè èbâca tahlil, la ilaha illallah. Nèka ca'na rèng Bhângkalan koca' kafir. Orèng kafir bhâi adhâbu la ilaha illallah nèka Islam. Masa' rèng Islam maca la ilaha illallah ka kobhurân pas dhâddhi kafir èngghi? Nèka mon èpèkkèr makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra maso' akal. Atarawi 20 raka'at nga' rèng bhirâ-bârâ', ca'na rèng Bhângkalan, bid'ah maso' naraka. Kèng ghulâ pagghun sampè' mangkèn 20 raka'at, Ka'. Tèghâl sampèyan jhâ' dhing-ngèdhingngaghi ka iyâ. Jhâ' aobâ dhâri 20 raka'at. Palagghu'-lagghu' ètanya'aghi, "Kakè bârâmpa tarawiyan?" "20." "Sènga' kalèro, yâ, sènga' sè bhendher bâllu'." Jâwâb bi' sampèyan, "Dinah ko' atarawiya 20. Pala' è akhèrat sè bhendher bâllu', engko' ghi' ollè soso' 12, ko'." Yâ, ta' osa wet-ruwet èngghi. Cè' mangkèn lakona ahli sunnah wal jamaah pas sala kabbhi. Tarawi polana sè tarawi, qonot polana sè qonot. Sè ta' abhâjâng ta' èro-aro. Pas sè abhâjâng 20 nèka mangkèn ètabrak. Maca Yasin mangkèn nèka ta' dâpa'. Ghulâ toman ètelpon bi' orèng Malaysia, "Tad, ghulâ ngèssè'è pulsa 50.000." Maso' èngghi. Ètèkko è HP, 50.000 di Malaysia maso', Ka'. 50.000 di Malaysia ka Madhurâ maso'. Masa' ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' maso'a? Berarti malaèkat pas kala ka pulsa jâ' èngghi. Mè' pas cè' sarana ghâllu. Gus Dur toman ètanya'aghi, "Yâ, Gus, orèng ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil ka kobhurân, dâpa' napa ta' dâpa'?" "Dâpa'," ca'na Gus Dur. "Mè' èpangghi jâ' dâpa', Gus?" "Jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya, ko'." Ta' osa, èngghi ta' osa dalil nèka bhâi. Pala pagghun ta' parcajâ, enjâ' arapa ta' parcajâ. Rembhugi bi' sampèyan, dâ' iyâ, Ka'. Pala kakè ta' parcajâ jâ' dâpa', mayu kakè la matè kaadâ' bi' ko' ètahlilana, ko'. Mon ta' dâpa' abâli polè, kèng mon dâpa' jâ' aghuliyân. Insyaallah ta' kèra aghuliyân nèka èngghi. Lah, ketika semuanya ikhtilaf, nèka è Bhângkalan, Ka', ngghi. È Bhângkalan nèka bâdâ tello' dhisa, dua kecamatan, nèka sudah tidak mau tahlil, tidak mau maulid. Ta' endâ' tahlil kobhurân nèka ta' endâ'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè, pas ètahlili maso' naraka. Bi' ghulâ èkabâlâ è Bhângkalan, yâ ghâmpang mon terro maso'a sowarghâ, bâdâ orèng matè, mellèaghi sekkak bân kaplè', la pas amaèn kaplè' attas kobhurânna. Yâ, mon ètahlili maso' naraka. Amolodhân bid'ah maso' naraka èngghi. Atarawi 20 raka'at bid'ah maso' naraka. Naraka kabbhi è Bhângkalan. Mangkana ghulâ makè rèng Bhângkalan dhibi' jâ' bisa ngallè ka bidadari, mè' ta' adâ' apa-apa è dinna' èngghi. Lah, dari semua ulama yang menyatakan khilaf dâpa' ta' dâpa', sèttong parkara nèka ulama nèka sepakat, bi ittifaqil a'immah, pagghun dâpa'. Pasèra? Duwâna na' poto ka rèng seppo nèka ulama sepakat dâpa', Ka'. Dhâddhi, tadâ' sè ngoca'aghi ulama bahwa dâri na' poto ka rèng seppo nèka ta' dâpa'. Mon bâdâ sè adhâbuwâghi khilaf ta' dâpa', nèka mon bânnè dâri na' poto. Kèng mon dâri na' poto ka rèng towa, dâpa' èngghi. Napa-napa polè èkhosos, ta' èkhosos nèka dâpa' mon dhi' ana'. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap pottrana sampèyan alako kabhâghusân. Ta' osa atahlil, abhâjâng. Nèka ghânjhârânna aghili ka duwâ' orèng, sè duwâ' orèng nèka baik ghi' bâdâ è dhunnya otabâ ampon atèngghâl omor. Pasèra? Sè partama, aghili dâ' ka ghuruna sè ngajhâri èlmo. Sè nomer duwâ', aghili ka rèng seppona sè abiayaè ngajhi. Mangkana ana' nèka mon bhâghus, rèng seppo nèka bhâkal bhâghus dâ'-adâ'. Pramèla dâri ka'dinto, torè pon ghi' bâdâ kasempadhân, na' poto nèka pasaè. È madrasah èpasaè kalabân ustad, è compo' ghulâ bân ajunan kodhu ngawasin. Jhâ' lembâ', jhâ' pas lombâr. Anapa sabâb? Mangkèn nèka bânnya' terjadi è man-ka'dimman, sè pentèng ana' la asakola. Dâpa' ka roma, TV sè ta' bu-ambu, HP ta' tè-matè nèka ta' èurus. Bhunten, Ka'. Pottra nèka è madrasah nèka nèng 4 jhâm, è compo' nèka 20 jhâm. Makè è kanto èajhâri kètab, makè è kanto èajhâri ngajhi, kèng mon dâpa' ka compo' bi' kaulâ panjhennengngan ta' èjâgâ, bisa-bisa sè 4 jhâm nèka èpaghemmet bi' 20 jhâm nèka. Jelas ènggi? Mangkana pottrana sè binè' dâpa' ka compo' nèka awasi, è madrasah akodhungan, dâpa' ka compo' tèngghu, mon ampo mokka' kodhung bâlâi. Angghuy kodhungnga, Bhing. Ompama bâdâ sè ngoca', "Yâ dinah arapa jhâ' ghi' kènè'?" Justru polana ghi' kènè' ajhâri akodhungan. Mon la ghi' kènè' biyasa ta' akodhungan, kapan towa akodhungan, sowap. Ènggi napa ènggi? È madrasah akalambhiyân ngèbèr lanjhâng, kèng mon dâpa' ka compo' acalana'an binè' nèka jhâ' bâgi. Ella, Bhing, mon binè' jhâ' acalana'an, apa-napa polè kettat, ta' pantes, na', bân ta' ollè hokomma. Dhâddhi amolaè ghi' kènè' la biyasa'aghi bi' rèng towa nèka. Karna bânnya' mangkèn nèka akalambhiyân kettat, nèka. Nèka tor kadhâng lulusan pondhuk pesantren. Bânnè pondhuk sè kalèro, bânnè madrasah sè sala. È pondhuk è madrasah ampon èbâlâi. Kèng dâpa' ka compo' ketika aobâ bi' rèng seppo nèka ta' èbâlâi, ta' èlang-lang. Akhèrra biyasa. Kèyaè kan ta' onèng è madrasah kassa'. Èngghi napa èngghi? Wah, calana'an ketat, lèjèng mangkèn èghibâ ka pasar. Lebur, lebbi sè ngangghuy, pas, semmo lempo. Pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa èngghi. Wah, leddhu' ka attas, leddhu' ka èrèng. Kaulâ toman sakalèyan sapèdaan è Bhângkalan, pas èsalèp bi' sapèda, sapèda Vixion. Sapèdaan nèka aghunci rèng binè', rèng binè' nèka kalambhiyân ketat, calana'an ketat, ghâlânon, salebbhurrân nèka pas ka attas è budi. Kaulâ sapèdaan bâdâ è budina pas rèpot dâ' emma' engko' nè. Mella' paddhâng bengkong jiyâ. Meddhem èkennèng tabra' bengkong jiyâ marèn. Bi' ghulâ èkèr-pèkkèr pola ghulâ jhâ' nyalè panyolowè ta' kaadâ', èpèkkèr polè èman mabâdhir karè bâdheng. Ènyaku ta' lebur bi' sampèyan, Ka'. Jhâ' rèngan Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bis syahwah," lan-jhâlân ka naraka nèka èlèng-alèngè kalabân parkara sè cocok dâ' ka napso. Parkara sè cocok ka napso nèka pastè lan-jhâlânna naraka, ca'èpon Kanjeng Nabi. Karna mon ibadah nèka ta' kèra cocok ka napso. Èngghi napa èngghi? Padâ lebur. Karna terbiasa nèka, pon. Bânnè kèng ta' tao jhâ' haram. Kèng polana terbiasa. Bi' keluarga tor kadhâng ta' èteggor, dâri ghi' kènè' sampè' towa pas pagghun. Kaulâ pangajiân mantan tor kadhâng ka èngghi. Sè nèggu è adâ' nèka nè'-binè' kabbhi è adâ' kaulâ. Kaulâ pangajiân mantan. Pangajiân ollè saparo. Sè dâ'-adâ' nèka ngemban ana', ana' ongghu ta' nangès. Oè, oè. Embu'eng èkaloppaè jhâ' bâdâ kaulâ apidato. Mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bâgghân. Iyâ, mon ka kaulâ, alhamdulillah, èngghi. Jhâ' rèngan ta' nyarè, kèng èangka'è kaulâ, èngghi. Apa jhâ' ghellâ', Bu', mon teppa' ka kakè ambuwâghi, Bu'. Tor kadhâng pasa'an la pasa'an. Marèna atarawi, pas jur-ngonjur è dâ'eng roma. Iyâ, ding labâng, mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas apaè-keppaè, kotangnga ngelto' saparo, èngghi. Ajiyâ tor kadhâng èbâlâi ghi' alabân, Bi'. Sambina mon mokka' kalambhi ka dâlem rapa jhâ' pas è lowar. Ghu ta' ghi' ngoca', "Woi, jhâ' la kaèro', Cong, sapa sè ngabâsè?" Iyâ, kèro' padâ kèro' sè lebur, Bu'. Bân polè aurat nèka bânnè mas'ala kèro' tennyeng, bânnè mas'ala konèng celleng, mas'ala sè ngabâs bânnè mahram. Jelas, èngghi? Jhâ' ampon dhing-ngèdhingngaghi polana kèro' ta' kèra bâdâ rèng lebur, polana celleng ta' kèra bâdâ rèng lebur. Bânnè mas'ala ka'dinto. Mas'ala sè ngabâs bânnè mahram, mangkana haram. Sè nomer duwâ' dhâbuna ulama dâlem kètab I'anah, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kullu kasidatin yauman laha saukun." Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi parkara sè polana jhubâ', karna setiap bhârâng ghâgghâr bâdâ sè nemmo, setiap bhârâng bekkas bâdâ pasarra. Jhâ' ampon ngèdhingngaghi polana sè kèro', jhâ' èdhingngaghi polana sè celleng, karna mon sè konèng tadâ' makè sè celleng paraddhu. Jelas, èngghi? Mon sè tennyeng tadâ' makè kèro' padâ, Ka'. Orèng Cèna nè'-binè' tè-potè din-raddin, paju lakè kabbhi, wajar, jhâ' konèng. Orèng Papua, rèng Papua nèka bârna kolè' karo duwâ', sèttong celleng, nomer duwâ' cè' cellengnga. Kèng rèng Papua nèka makè la leng-celleng, paju lakè kabbhi. Mè' paju lakè kabbhi, iyâ jhâ' tadâ' kèya. Mon rèng Papua terro sè konèng nangghina binè katebbhung, iyâ èngghi. Mangkana jhâ' ampon dhing-ngèdhingngaghi, sènga' dâri pottrana sè binè' nèka awasin, bân mangkèn nèka zaman akhèr. Awasi pottra binè' nèka jhâ' sampè' kalowar mon ta' abhâreng mahram. Jhâ' bâgi, Ka'. Jhâ' bâgi. Mon andi' pottra binè' terro ka pasar Katapang, ollè, kèng sè abhârengngè kodhu bapa'na. Ollè, kèng sè aghunjhing kodhu tarètanna. Jhâ' sampè' lantor kadhibi'. Anapa sabâb? Mangkèn nèka zaman ta' padâ bân zaman kaulâ panjhennengngan lambâ'. Mangkèn nèka zaman ta' padâ bân zaman kaulâ bân panjhennengngan ghi' ngodâ. Karna mangkèn HP nèka makè bâdâ è kamar, mangkèn nèka è lowar asllina, Ka', èngghi. Karna mangkèn ampon bisa video call. Nèka bahaya. Mangkana kaulâ èman ka'dimman serrèng ngabâlâ, sènga' mon ta' tèng-pentèng ongghu, pottra nèka jhâ' ngobângngaghi HP kadhi ka'dinto. Mangkèn nèka bisa nelpon, bukan cuma bisa nelpon face to face, bisa èkatèla'. Mon lambâ' ngatèla' aurat nèka nangghina langsung, Ka', ngèntèp rèng mandi. Ta' èngghi? Mangkèn ta' osa lebet HP nèka bisa mangkèn. Mon pas nelpon nèka mangkèn tèmor ta' akalambhiyân, paddhâng makè la ka kamar orèng èman ka'emman, Ka'. Pramèla dâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan sabâgâi orèng seppo, torè jâgâ na' poto kaulâ ajunan. Anapa? Na' poto mon calaka, nèka calakana orèng seppo è akhèrat. Mon na' poto nèka bhâjjhrâ, bhâjjhrâna kaulâ ajunan è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ ajunan dhâddhiyâ orèng seppo sè bhâjjhrâ, marghâ na' poto kaulâ ajunan ngartè èlmo aghâma bân èamallaghi èlmona. Amin, Allahumma. Pramèla dâri ka'dinto, rabuna kaulâ ajunan mangkèn torè adu'a areng-sareng. Na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto bi' Allah èlmona èpabânnya' sè èkollè. Amin. Sè nomer duwâ', èlmo sè èkollè mandhâr èpadhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin. Sehingga na' poto kaulâ ajunan bisa madhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ ajunan, baik è dhunnya, langkong-langkong è akhèrat. Bân torè jâgâ bâng-sèbâng, Torè, awasi bâng-sèbâng pottra kaulâ ajunan. Pong ghi' kènè', Ka', ghi' bisa èator. Pong ghi' kènè' bisa èpabeccè'. Bi-lebbi pottra binè', torè awasi. 24 jam, jhâ' sampè' polana la asakola, polana la kalowar, polana la mangkat. Torè awasin. Anapa sabâb? Karna bângaseppo sibuk ana' polana cang dhibi' la asakola, aobâ ghân dhiddhi' ta' èpangghi, sehingga ketika towa ana' ghulâ bân sampèyan ampon aobâ ta' sasowai arebbhân. Èobâ'â kapan la towa ta' bisa. Dhâddhi pong ghi' kènè', pong ghi' ngodâ, torè pabeccè'. Sehingga mon la pottra nèka bâghi' kènè' beccè', biyasa notop aurat, biyasa ta' kalowaran roma, biyasa ta' nèngghu TV, biyasa ta' amaèn HP, biyasa ngajhi, sampè' towa pottra kaulâ ajunan, insyaallah pagghun saka'dinto bâdâna. Mon la kadhi ka'dinto pottra kaulâ ajunan, insyaallah kaulâ ajunan bhâkal ollè kasalameddhân dhâri na' poto. Amin, Allahumma. Sebagai kesimpulan, èbâli'na polè. Anapa pottra mè' kodhu èpangajhi? Bân anapa mè' kodhu èpasakola? Pottra ka'dinto tabunganna rèng seppo secara pasti. Kaulâ bân ajunan sodako, belum tentu bisa bânnya' sodako, karna lakar Madhurâ rata-rata ghi' kadhi ka'dinto kamampuan. Bânnè kèng cerrè', lakar kabâdâ'ân tadâ', belum tentu bisa sodako. Èlmo sè manfaat, kaulâ ajunan belum tentu bisa molang kabbhi. Sabâgiyân bâdâ sè ta' bisa ngajhâr. Kèng mon ana', insyaallah kaulâ ajunan andi' ana' kabbhi, bân sadhâjâ pottrana èsabâ' ka madrasah kabbhi. Ompama ketika sèdhâ ta' ollè kèrèman ghânjhârân dhâri sodako, ta' ollè kèrèman ghânjhârân dhâri èlmo karna ta' molang, mandhâr dhâri na' poto sè ngajhi, na' poto sè bâdâ è madrasah, èlmo sè manfaat dhâri na' poto, aghili ghânjhârânna dâ' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhi orèng salamet. Bânnya' hadis sè acarèta'aghi, rèng towa ka'dinto sèdhâ calaka' aslina, maso' naraka aslina, kèng polana ana' ngartè èlmo aghâma, rèng seppo nèka èobâ èpadhâddhi maso' sowarghâ sareng Allah. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Tang ommat rè ommat sè èkanèserrè bi' Allah. Bâdâ orèng bhirâ-bârâ' nèka matè ngèbâ dhusa. Bânnè coma dhiddhi', padâ bân ghunong dhusana. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng ontong sè matè ngèbâ dhusa padâ bân ghunong nèka kalowar dhâri kobhurân dhusana adâ' sakalè. Ka' kamma? Bidu'ail ahya, karna bi' ana' sè odi' èdu'aaghi, bi' ana' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, bi' ana' sè odi' èkèrèm ghânjhârân. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Jhâ' sakènga orèng matè, adâ' na' poto odi' sè bhâghus, sè ngartè èlmo aghâma, sè adu'aaghi, calaka' orèng matè nè, calaka'. Maka alhamdulillah kaulâ ajunan andi' na' poto bâdâ è pendidikan aghâma. Nèka ampon tandhâ kaulâ ajunan sè hadir nèka bânnè orèng calaka'. Kaulâ ajunan sè hadir, insyaallah dhâddhi orèng salamet kalabân èlmona na' poto. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.